Pakai bola mana nih? Hit, hit. Sekali lagi, sekali lagi. Tarik tengah. Son. Iya. Son, son. Woi, woi. Bolanya muter-muter, Cok. Hei, Anton, hei. Belakang, hei, HS. Sakit palaknyo. Ai. Bagus, Ko. Gus. Nah, tengah. Ngapa tendang ke dalam dia? Dia tendang ke dalam. Woi, dah. Kiper. Idai. Woi, Idai. Nah, sudah gol kick jujur kau, kena dah. Idak lah. Anjing, anjing. Gilo. Masih disuruh jujur gitu. Kawan ajak lari lagi, men. Oke. Oke. Ayo fokus, eh. Nice. Waduh, masuk pulo. Lah, aku teriak kawe nah, dewekan nah, bahayo. Katek jago dio. Pacak final kita aturan tadi, Jok. 2-1, Jok.